Jilaga Mboni sete Tila Gitsamaye Obaho Le fefe O Li fifi Hape Sama ise sama Obaha Ulitehenga Haki Ya Totote Ya Samaye Isa Obahu Le fefe O Li fifi Hape Sama ise Sama Obaha Ulitehenga Haki Ya Totote Ya Totote Wena Ya Totote Rata Muchimaru Batlankana le barwetsana bomme le bontate ntumeleng kere ke le dumedisa setjhaba sa Modimo ke le dumedisa lebitsong le letle la mmoloki le mophulusi le Jesu Kriste moshoki o motle monna le wena re tlang re kopana go tla go thola ditaba tsa lehodimo monna le wena re tla re kopana go tla go phedisa motho yo kwa teng mo re tlang re tlo go thola taba tsa lehodimo ntumelle ke re tle re bule mosebetsi o re o bule ka thapelo a re rapele ya
phahameng ya kalletseng maru. Re phahamisetsa mahlo a rona mo dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? E tswa ho wena Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Moya wa bophelo o ntse o le teng ka hare ho maphelo a rona. Rona re ntse re ho wa thuso rona re ntse re kopa tshireletso mo ho wena. Papa ya mata otlhe re tsohile le moso o re tla go utlwa se lentswe la hao le buang le rona ka sona. Tutubolla ditsebe tsa moya go utlwa se lentswe la Modimo le buang le diphuthego. Papa ya mata otlhe lentswe la hao le santsene le tlilo ho theolwa. Ke a rapela, ke bua matla a lehodimo, ke re ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu. Tutubolla tsebe ya mang le mang Modimo ya tla tsenelang tshebeletso ke bua bophelo ka hare ho malapa a rona. Ke bua bophelo kae le kae mo re tsamayang teng, hore wena wa tshepahala, o bonahetse o le Modimo wa rona. Lefatshe le lehodimo le ise le be teng, wena o ntse o tshepahala ka matsatsi le matsatsi. Papa ya mata otlhe bo mosong wa letsatsi le re ntse re phahamisa lebitso la hao, re re o ya halalela, ha hona ya tshwanang le wena ka kgalaletso. Re santsene re tlilo go tsena mo mosong wa letsatsi lena. Bana le rona moya o halalelang o tseye karolo ka hare ho maphelo a rona. Re kopa tsena tsotlhe re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Tshaba sa Morena ntumelle ke re mo mosong wa letsatsi le, jwale ka ha nna le wena re ya re butse mosebetsi o, re butse ka thapelo. Ke batla nna le wena re tla re lokisa maikutlo a rona ha re tlotla re amohela lentswe la Ntate Modimo. Lentswe le tlo go theolwa ke Mmemma Moruti a tsamaya le Mmemma Lephoto mo e leng hore ba re tlisetsa ditaba tsa lehodimo. Re tlotla re fa mantswe a rona ke Mmemma Moruti solo ha mmoho le Mme Itumeleng Lephota yo e leng motsamaisi ka hare ho bomme ba WCA. Ntumeleng ke re a re ba feng ditsebe ha ba theosa lentswe la lehodimo. Matla a lentswe la Modimo a dira mo go ba botlhe ba ba dumela lentswe la Modimo. E tla nna le wena re tsene mmogo le bona, re utlwe gore ha ba theola motho wa mosadi, bomme ba rona dikhaeso ka mo e leng gore bophelo bo ya bo ba tsaya ka teng, jwale ka ha e le kgwedi ya bona, kgwedi ya basadi. A re utlwe gore bomme ba re raya ba reng. Modimo wa kgotso ke yo. Ke a dumedisa Ntate Moruti, bagolo ba kereke, bontate le bomme, baena le dikgaitsedi, lebitsong le lentle, lebitso la Morena wa rona Jesu Kriste, yena ya shwetseng sefapano a re siela bophelo bo bo sa feleng. Amen. Ya dumedisang ke modulasetulo wa bomme WCA Mmamoruti Seola. Ha ke tsamaye ke le mong, ke tsamaya le motlatsi modulasetulo Mme Lephoto Itumeleng. Moso ke o montle wa letsatsi, kgwedi ya bomme basadi, Sontaga sa bobedi sa bomme basadi. Ke rata nna le wena ha re ka bala mmogo makwalong a mabedi. Lekwalo la ntlha re tla le bona mo go Pitoro wa ntlha chapter 3, re simolola go bala go verse 1, re tla felela go verse 4. Lentswe la bobedi re le bona mo go Diane 11, re simolola go bala verse 16, re be re bale le verse 22. Modimo wa kgotso a tlhonolofatse. Mantswe ha re a bone, lentswe la ntlha Pitoro wa ntlha re bale chapter 3 verse 1. Yona
ga e balega, setlhogo sa ditaba se re ditshwanelo tsa basadi le banna. Lona le balega jaana. Lona basadi, utlwang banna ba lona, gore le fa banna bangwe ba sa dumele lefoko, ba fengwe ke tsamao ya basadi kwa ntle ga lefoko. Fa ba bona tsamao e phepa ya lona ya poifo modimo, mokgabo wa lona e seke wa nna wa ka fa ntle, wa go loga meriri le wa go kgabisa ka gauta le wa go apara diaparo tsa maphatsiphatsi, mme a nne motho yo o fitlhegileng wa pelo e apereng mokgabo o o sa nyeleleng, wa mowa o o bonolo o iketlileng, ke ona o o kgatlhang Modimo. Lentswe la bobedi, Diane chapter 11, re bala verse 16, e re yona mosadi yo o pelo ntle o tla bona tlotlego, mme mosadi yo o ilang nnete o bona sedulo sa nyatsego. Verse 22, mosadi yo montle yo o senang maitseo o tshwana le lenyena la gauta mo nkong ya kolobe. Modimo wa kgotso a tlhonolofatse, a re rapele. Modimo ntate, Modimo mora, Modimo mo yo halalelang papa ka lebaka la morena Jesu, re a o leboga. Moso o montle wa letsatsi Jehova, o re theoseditse mantswe Modimo ya matla otlhe. Re fe maatla re le bomme Jehova ya matla otlhe, o re tiise Jehova ya matla otlhe. Re kopa botlhale mo go wena Modimo ya matla otlhe. Ke a go kopa ka ona motsotso Jehova ya matla otlhe, tutubolola ditsebe tsa moreetsi mongwe le mongwe Jehova ya matla otlhe, a inkeletse di molemo Jehova ya matla otlhe, a lentswe la gago Jehova le utlwagale Modimo. Re lenke di age dipelong tsa rona ka metlha le ka matsatsi, e be lona le le re fang direction gare ga maphelo a rona. Modimo ke go rapetse, a sefatlho sa gago se tsamaye le rona mosong ona. Wena o lokile ka metlha le ka matsatsi. Tsholela moyo o halalelang ka gare go dipelo, ka gare go maikutlo. Wena o tshepagetse ka metlha le ka matsatsi. Mabitso ka mararo, lebitso la ntate, lebitso la mora, lebitso la moyo o halalelang. Amen. Bomme le bontate, baena le dikgaitsedi, moreetsi ya rategang, mantswe mo re badileng teng, re bua ka motho wa mosadi, ka moo a tshwanetseng go itshwara ka teng. Re bua ka motho wa mosadi, ka moo a tshwanetseng go phedisana sentle le molekane wa gagwe ka teng, le ba lelapa la gagwe. Mo re badileng teng, le re lentswe, lona basadi, utlwang banna ba lona, gore le banna ba bangwe ba ba nyatsang lefoko la mme mosadi ba tle ba utlwe ka fa ba bona tsamao e e siameng ya go boifa ntate Modimo. Lentswe le re, a mokgabo wa lona e seke wa nna mokgabiso wa ka fa ntle, wa go ipaakanya, wa go loga meriri, wa go apara diaparo tsa majabajaba, a ebe boitshwaro bo bo ntseng sentle pela sefatlhego sa ntate Modimo. Gobane mo lefatsheng mo re phelang teng, re na le bona bomme basadi ba ba iphelelang fela, ba ba tsamayang fela, ba ba buang fela dipuo tse di sa nnang sentle, dipuo tse di sa ageng motho, dipuo tse di thubang, dipuo tse di tletseng boikgogomoso gare go dipelo, dipuo tse di lakaletsang ba bang bosula. Le re lentswe la ntate Modimo a re itshwareng sentle. Ba teng ka gare go dikereke ntse re re wa halalela Modimo wa magotla, empa dipelo tsa rona di tlhoka nnete ka fo teng. Dipelo tsa rona di tletse moya o bosula wa letlhoo, dipelo tsa rona di tletse nyatsego, dipelo tsa rona di tletse moya o nang le
go nyatsa ba bangwe, di tletse moya o o thubang. A re yeng re boeleng go Modimo. Lentswe le re mosadi wa mofuta o ntseng jwalo o tla bona sedulo sa nyatsego. Mosadi wa mofuta o ntseng jwalo o tla bona sedulo sa nyatsego. Le re lentswe la Ntate Modimo go di ane le re o tshwantsisiwa le kolobe. Kana kolobe bomme ba ba rategileng, re bua ka phologolo e sa ithateng, re bua ka phologolo e boatla, re bua ka phologolo e jang sengwe le sengwe, re bua ka phologolo e phelang fela. Kgweding ya basadi a re kopeng Ntate Modimo gore re tle re phele sentle, gore re tle re phedisaneng sentle. Kgweding ya basadi a re ikokobeletseng Ntate Modimo. Kgweding ya basadi a re lweleng sedulo sa tlotlego. Kgweding ya basadi a re lweleng dipelo tse di nang le lorato. Kgweding ya basadi a re lweleng bontle. Kgweding ya basadi a re lweleng kagiso. A re lweleng moya wa nnete, moya wa lorato. A re lweleng moya wa nnete, moya wa kutlwelobotlhoko. Bomme ba ba rategileng, a re faneng ka dikeletso tse di molemo. A re seka ra sotlana, a re seka ra ikgogomosa, a re bopaneng makoa bomme baka, re nne bomme ba ba bopang makoa a malapa a rona. A re itshokalaneng mo loratong bomme basadi, re nne basadi ba nnete. Mosadi wa nnete ga a nyatse basadi ba bangwe, ga a tsele basadi ba bangwe kwa tlase, ga a gatelele basadi ba bangwe ka lebaka la maemo a bona. Mosadi wa nnete o thusa ba ba weleng, o tlosa mowa o weleng. Basadi ba nnete ke ba ba tshwarang ka mo bogaleng. Basadi ba nnete ke ba ba mokokotlo o sephara. Modimo wa kgotso o tlo retsetsa ka mogau bomme baka, ha re na le lerato bomme baka a re itshepeleng mo Modimong ka metlha le ka matsatsi, re ba ikokobeletse. Modimo wa kgotso o tlo retsetsa ka mogau ka gare go malapa a rona. Re tla bona go na le lerato, go rena kagiso ka gare go bana, go rena kagiso ka gare go molekane. Bomme ba ba rategileng, a re kopeng Ntate Modimo a re fe lerato la nnete go balekane ba rona. Re seka ra ba rata ka di-conditions bomme baka, re ba rata fela ga go na le madi ka gare go ntlo. Motlhomong ka gare ga lelapa ntate a sa dire, ntate ebile o tla bitsiwa ka mabitso gote motho wa Modimo. A re tsweng mo dilong tse di sa lokang bomme baka, re nne bomme ba nnete, bomme ba ba sa gatelelweng ke seemo sa lefatshe, bomme ba ba fanang ka sapoto mo balekaneng ba bona. Le ha maemo a ka ba jwang kapa jwang, le fa bolwetse bo ka tsena ka gare go lelapa, motlhomong molekane a dula mo wheelchair, motlhomong molekane a sa tlhole go kgona go direla bana, a re yeng mangweleng. Re tshwaneng le bomme Maria bo Maretha, ba ne ba fana ka di-challenge tsa bone tsa bophelo go Ntate Modimo. Ntate Modimo o tlo re atla, Ntate Modimo o tlo re fodisa, Ntate Modimo o tlo re bontsha botlhale ba mme wa sebele, mme ya tshepetseng mo Modimong, mme ya boifang Ntate Modimo ka metlha le ka matsatsi. O tlo re lokisa mo gare ga dipelo kgweding ena, a re ikokobeletseng yena. O tlo re bontsha motlholo, mabitsobitso a ba re bitsang ka ona ntse ba re bomme ba loleme, bomme ba ditshebo, bomme ba go tlhoka nnete. Ntate Modimo o tlo re fetola ha fela re mo tshepile ebile re ikokobetse pela sefatlhego sa gagwe. O tlo re direla motlholo bomme baka, a re ikokobetseng ka metlha le ka matsatsi. Modimo wa kgotso o tlo re etsetsa mogau, Modimo wa kgotso o tlo re fa pholo, Modimo wa kgotso e tlo nna ena tharabollo ya mathata a rona tsotlhe tseo re di lakatsang ka gare go dipelo tsa rona. A re etsetsa tsona, ra tsamaya mo go yena, ra robala yena, ra tsoga yena, ra ruta bana ba rona thapelo, ra phela ka thapelo
ena yone re fang direction, ra tshabela mo modimong ka nnete ena o tla dirafatsa maikaelelo a dipelo tsa rona. Bomme ba ba rategileng a re itshepeleng mo modimong ka metlha le ka matsatsi e nne ena tharabollo ya mathata a rona. Batsadi ba ka ba ba rategileng, ga ke tsamaye ke le mongwe re ke tle ke tlogelle motlatse modulasetulo le ena a tle a fete mantsweng. Modimo wa kgotso a tlhonolofatse ka Keresete Morena yena ya re fang bophelo. Amen. Mose wa letsatsi Moruti tla go leboga. Ke simolole ka go dumedisa Ntate Moruti, bagolo ba kereke, bomme le bontate, motho mang le mang a ka beng a utlweletse lefoko la Ntate Modimo a di tseela ka tsebe ya moya a ba a le beya sekgubeng ko a ile bereka ka motho ka ko teng. Ntate Moruti ke a ke utlwile ditaba mo kgweding ya batjha, ke utlwile dipotso kgweding ya bontate, ka utlwa dipotso kgweding ya bomme, ntse dipotso di tswela pele. Kgweding ya bontate ya batjha ke utlwile potso e reng lona le batla mang, ka utlwa kante Joshua yena re nna le ba lelapa la me re tla direla Morena. Kgweding ya bontate ka utlwa potso Adamo ko kae, ka nnete ka ba ka utlwa karabo e reng bontate tlhagellang gobane le a bitswa botlhe sebaka se ntsane se le teng. Mo laboneng sa bomme ka utlwa potso kgosi ya kgalalelo ke mang, ke mang kgosi ya kgalalelo ha e se Jesu. Moruti ke utlwile taba e ya gore kgosi ya kgalalelo ke Jesu, ke na le wena re utlweletse bomme ba rona. Mme Mangwahontsha a re neile yona taba e kalo. Motso wa letsatsi ke bue le bomme botlhe, basadi ba kileng ba tsamaya ba bogisiwa, ba kileng ba tsamaya ba utlwisiwa botlhoko, ba kileng ba tsamaya ba nyenyefatswa. Ke re Bebele Ntate Modimo e re lona le basadi ba nnete le matlapa a tileng le tshwara thipa ka mo bogaleng, tielang Moreneng. Mokgwate Maria ene o kile a nna maotong a Jesu, a itseela pe lokileng, a itseela boswa bo a ka sekeng a botsela ke ope, a kokomala ha Marta ene a ne a tshwenya ke tsa lefatshe, le le ka kwano ene a itshwenyetsa ke gore go utlwelela ditaba tsa Ntate Modimo. Moso wa letsatsi re kopana le lekwalo tshebeletsong ya bomme ya beke ya bobedi. Yo Petros a re rona basadi, melaong ya basadi, lona basadi utlwang banna ba lona, o re re ba utlwe banna ba rona, ebile rona re ka bo rona re itukise pele, re se ka ra itukisa ka fo ntle ka go nna mabaibai, ra nna ba kgabileng, ra apara meriri ya rona re sokolota, re ire e mentle, empa re lokise motho o ka koteng, gore batho ba bontate e tle ga ba re bona re tsamaya mo mmileng, ba re bone re le ba kgabileng, ba kgabetseng Ntate Modimo, le banna ba sa tlhele ba mo itse Ntate Modimo, ba kgone go boa ba bone ka rona gore Modimo o teng, ba bone ka banna ba rona ba re ba utlwang gore Modimo o teng. Kante ne re tlhokomelane ka lefoko la Ntate Modimo, ebile re kgopotsana bogolo ba gage. O re Pitoro ka nnete motho o ka kogare ke ene setlhare sa teng, re o berekisa ene, re o mo lokisa go nne kgaleme e phelang ya motswadi wa mosadi, e nne kgalemo e tswang ka bokeresete go mosadi mongwe le mongwe. Utlwa taba e nngwe
e buang ke diane utlwa taba e re mosadi o sa utlwe, mosadi o senang pelo e ntle, mosadi o sa ithateng, mosadi o sa itlhokomele, mosadi o sa rateng modimo o tshwana le lengena le le kgwaeditsweng nkare ka le bona mo nkong ya kolobe go ra gore ke le le pitikileng mo seretseng le le nkgang maswe le le sa rategeng le le sa kgatlheng ope go tshwantshwa mosadi o sa tshabeng modimo, mosadi o senang nnete, mosadi o senang boitlhokomelo, o senang boikarabelo. Moso wa letsatsi nna ke bona taba e le e a ke re bomme ga ba ne ba feta mo bekeng e fetileng ba re hanna a sotlwa ke monna wa gage a ba tsamaya ka go tlhoka go lesea a tsamaya a ikela go seba le ntate modimo ko tempeleng a mmolelela boima ba gage a mmolelela mathata a gage a ba tsamaya a sotlega a utlwa moporesti a mmolelela gore kgante o tagilwe mo go kanang kang ena a tswela pele a seba le modimo a mo araba a ba ena a re ke batla go tsaya mpho e o mphileng yona e ke tla go e neela modimo ke tla go e neela o bua ka botebo wa pelo o bua ka pelo e tlhapileng kante nna le wena mme e tletle re ka nako nngwe ga ntate modimo a sta ra arabile rona re tsamaye re tshwana le bomme Marta ha a tsamaya a letsa moropa a bitsa ba bang a ba bolelela bogolo ba ntate modimo go tletse lethabo ko teng ba re wa galelela o re ntshitse mo mathateng a re tsenya bophelo mo bo siameng a ke re mokgwate rona re tsamaya mo lefifi le letsoletsho lefifi la corona go te ko matong a morena Jesu go na le kganya ko teng lesedi la teng ke le lekisang lefifi e tletle re motlhomong ha re le mohara malwetse ana re bitse ntate modimo ka kganya ya gage a tletla tlo re tsentshetsa lesedi a tletla tlo koba lefifi a tletla a tlo lokisa bana ba gage a tletla tlo lokisa bontate a tletla ba ire bontate ba tlhompakileng a ke re mokgwateng ba bang ba bona ke ba re ba tlhokang re le bomme gore tletle ba ile o berekela ntate modimo baruti ba teng montle ba kgelogile ntate modimo a ile o ba kolobaka a ba busetse go ene e le ka lebaka la gago mme o ile ka lebaka la gago mosadi o buile le ene ka bopelo tlhomogi o buile ka le ene ka pelo entle o buile le ene ka mosa gore modimo o teng modimo wa phedisa modimo o re fa mapelo modimo wa rona ka matsatsi o a re tlhokomela bosigo ga re robetse o na le rona o re shebile basadi basadi lona basadi e nne basadi ba tlhapileng ka mo dipelong tate modimo o batla dipelo tse tlhwekileng gore tletle ga bo tsosolosa ha re tsosolosa memoya ya batho ba tletle ba utlwe ka nnete taba tsa teng di tsene mo ditsebeng tsa moya ka nnete ba utlwe gore modimo wa phela re na le ena ro mo gasa re gasa lentswe le gore modimo wa phela re tlo fenya ka metla ka ene bomme ba ba ratang ke ntate modimo gore re ska ra o tshwana le bo Delila he ba kuruka banna ba bona ska ra tshwana le mosadi wa Jobe ga mo wetsa mo lengopeng a re roga modimo wa gago rona re tsamaye fela re lo ipunna tlasa maoto a ntate modimo ro rapela ro ba kopela tshwarelo re kopela motho mang le mang tshwarelo a lefile re rapele ntate modimo re be re rapedisane rona basadi re tsholang thipa ka mo bokaleng a re rapedisaneng re rapedise le setšhaba sa rona re rapedise motho mang le mang re kopele motho tshwarelo ko ntate modimo ra itse re leofile kana modimo wa rona ena ga fele pelo ebile ga fetse gore itshwarela o tlo nna re itshwarela ka matsatsi otlhe le ba moruti ditaba tse o di buile tsotlhe o di gogotse tsotlhe mme wa di baka mokgwa o di tshwanetseng ka teng nna ne ke nampa fela ke feta ke ya ka go leboga ke leboga le ntate modimo ke le ntate moruti le batho ba tlabeng ba utlweletse
ke re ra leboga hantse le re utlwa ka tsebe ya moya Modimo a ile etsa mosebetsi le rona re nna ra gola moeng wa rona o go leboge mama ke lebogele bomme ba ratang ntate Modimo go te bona ba re ro lebella ntate Modimo hobane ke ene kganya ebile kgwatene ke ene senatla se montweng ga gona le ntwa e boima ene ntate Modimo wa ya after all ntwa eo a re fenyetsa yona ebile re a bona ko teng se tsa le gaufi le gore fenyetsa ntwa kana ke Modimo ga palle ke sepe o tla fta bua fela ka lentswe fela a re a go eme o kile a kgalemela lewatle ga ema ka gangwe fela ka gobane ke Modimo ebile ga palle ke sepe tla ke se ka senya ditaba ke lebogele sebaka ke lebogele bomme ke leboge baruti ba rona ke re ntate Modimo a ka nna ba etse hantle a nna a batise moko ga ba ntse ba re tsensetsa dikereke rona re sa ba bone ka matlho fela ba sa fele pelo ba ne ba tswele pele ntate moruti re a le leboga ka matsatsi otlhe ga re ntse le re fa dithuto tse di molemo re le bomme e tle re o tsosolosa malapa ke a leboga ka Kriste Jesu amen. Ke tshepa momamedi ya motle nna le wena re ile ra ba utlwa ka mo ba buang ka motho wa mosadi ka mo a tlamehileng go itshwara sentle ka teng ka mo motsamao wa hage le ditiro tsa hae di tshwantseng e be tsona tse di mo representang botle lentswe le re e be batho ba e leng hore le ha banna ba bona ba ba sheba ba ka seke ba bona sepe se ba ka se solang mo go bona ba re pelo ya bona e koteng e nne pelo e siameng ka matsatsi le matsatsi o seke wa bona le boatla ga o le motho wa mme o seke wa tsamaya o etsa dintho tse tla tshosang bana o seke wa etsa dintho tse tswileng mo tseleng ba re o be sekai se setle mokhabo wa gago a ska ba mokhabo wa ka fantle mokhabo wa gago ha nne mokhaba wa pelo motho yo kwa teng ena o re mbulelang ka yena ena o re mo lokisang ka matsatsi le matsatsi e ka Modimo wa khotso a ka ba hlohonolofatsa ka mantswe a ba ileng ba folosa ba bua ka bonyane le bofokodi ka hare ho dipelo tsa bona empa lentswe la Modimo le nonofile ha rona re le kuka re le amohela ka tumelo e ka Modimo wa khotso mo botle bomme ba ba ileng ba utlwa mantswe a ba tsia ba amohela ka dipelo tsa bona a ba phedisa ka hare ho malapa a bona le bana ba bona le balekane ba bona motho o kwa teng a fola malapa a nna le kahiso maitsholo a rona a ba a matle le bana ba ithuta mo ho rona hore ba bone re le dikai tse siameng tse boifang le go tshaba Modimo mme wa me lentswe la Modimo le a phela e tla nna le wena re le kuke ka tumelo e tla nna le wena re le tse ba re matla lona a khona ho fetola pelo a re amohele lentswe ka mo le ileng la bolela ka teng bomme Modimo e ka ka le hlonolofatsa ka mo le ileng la theola mantswe a Modimo a bana le lona ka mo le ileng la baya ditaba tse ka teng Modimo a le sireletsa re rapelle le botlhe ba santseng ba le mo moriting wa tebalo ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosakhutleng e tlo nna le wena re lebohele mantswe le ho kopa Modimo ka thuso a re rapele Morena le Modimo wa rona ntate wa morena wa rona Jesu Kriste
mantswe a hao a santsane a fulositswe ka hare ho setjhaba sa gago mo re iphitlhela re le ka hare ho di-lockdown Modimo ya matla otlhe, empa re na le tshepo le tumelo mo lentsweng la gago. Ha re boloka ke wena, ha re sireletsa ke wena, Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta. Ke rapella malapa a borona mo bomme le bontate ba phedisanang teng, hore re nne le pelo ya boitshokelano, re nne le pelo ya lerato, o re fele botlhale ba ho aga malapa a rona. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta, a moya wa Modimo o phelang o folohe bosha ka hare ho malapa a rona. Re kopela sireletso mo ho wena, re a rapela ebile re rapella le dikereke Modimo ya matla otlhe. A re thuse ke wena, a re lwele ke wena. Ke rapella le bareri ba lentswe, baholo ba kereke khutlong tse nne tsa lefatshe, baruti le dibishopo, dipresidente tsotlhe tsa dikereke. Ke a di rapella ke re ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu, ha re rute ke wena, o re fe pelo ye ntjha, re ho ya ka taba tsa molao, ho mamela lentswe la hao ka moo le re rutang ka teng. Papa ya matla otlhe, ke rapella le tshireletso ya bolwetsi bo re leng ka hare ho bona. Re ntse re ho kopa re sa khutli, re ntse re tshepetse wena, re ntse re lebeletse thuso mo go wena. Ha re lwele ke wena, ha re thuse ke wena. Papa ya matla otlhe, bua le tshireletso le mo go bona, ba boloke o ba sireletse. Re kopa tsena tsotlhe Modimo, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e leng Jesu Kriste. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo Ntate le kopano ya matshediso a moya o halalelang di bane le rona ho fihlella ho tla ha morena Jesu, ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosa khutlinye. Amen.